Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Bab napa kita? Bab nawaqidul wudu'. Bab nawaqidul wudu'i, bab pembatal wudu. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ahdihi, atas masa Rasulullah. Ala tu bimakna fi, pada masa Rasulullah. Jadi ala maknanya fi, pada artinya. Ala ahdihi, pada masa Rasulullah, yantazirunal isya, mahadani mereka akan sembahyang isya, hatta takhfiqa ru'usuhum, sehingga condong kepala mereka. Condong ke bawah, maksudnya tunduk alias taguringan. Nah, itu maksudnya tunduk. Namun ini kan sigar mata condong ke bawah. Kenapa? Karena isya di zaman Rasulullah itu lambung sampai nang tengah malam. Nah, itu. Dan seandainya kada memberatkan umat, Nabi itu memang hendak isya itu tengah malam. Jadi tumpuk isya itu langsung tahajud biasanya. Tapi karena Nabi itu mengetahui umat di akhir zaman itu cagaran merasa sulit, merasa susah, lalu sidin kada mewajibkan itu. Jadi isya itu sungsung. Jadi sampai tertunduk-tunduk. Kenapa isya itu Nabi itu hendak tengah malam tuh? Pertama, sahabat itu di zaman bahar itu kada boleh kecuali berisya lawan Nabi. Nah, saat lawas mereka di masjid menghadiri Nabi, mereka dinilai sembahyang. Saat lawas mereka menghadiri Nabi hanya keluar sembahyang, mereka dapat fadilat sembahyang. Saat lawas tuh 6 jam mereka menghadiri Nabi, nah mereka bernilai sembahyang. Itu biar guring aja, biar guring sahabat itu menghadiri Nabi, nah, atau tunduk menghadiri Nabi datang, menghadiri Nabi keluar pada rumah, menghadiri Nabi keluar pada rumah sidin, diguringan. Tapi mereka guring berduduk aja, guring berduduk. Maksudnya di sini kalimatnya sehingga tertunduk kepala mereka. Artinya kan guring berubah tuh. Sampai jam 12, jam 1, jam 2 keluar Nabi, thumma yusallun, kemudian sembahyang mereka. Begitu Nabi keluar, sembahyang Allahu Akbar, sahabat itu sembahyang. Wala yatawadda'un, dan tidak berwudu mereka. Nah, disinilah hukum fikih bahwa wudu orang nangguring berduduk kada batal. Nah, jadi kamu saat belajar dia guring, tapi guring duduk. Orang berisya kada batal udah ikam tak. Asa guring berduduk.
Nah, kuring bududok. Mun pesantren ini pernah mah aja kuring bududok sudah. Jangankan kuring bududok berdiri tuh kalau kuring. Leh. Atan didiri akan kuring juga. Ilmunya ngapa tuh ilmunya tak termasuk nang min karamatihi juga itu tak. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu ad-Daraqutni. Meriwayatkan ini hadis Imam Abu Dawud, mensahihkan akan ini hadis Imam Daraqutni. Asluhu, dan asal ini hadis di Muslimin, pada kitab Sahih Muslim ada. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, daripada Aisyah radhiyallahu anha qalat, berkata Aisyah, ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaysh, datang Fatimah putri Abi Hubaysh, ilan Nabi, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, maka berkata si Fatimah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni imra'atun ustahadu fala athuru. Ya Rasulullah, inni imra'atun, sesungguhnya ulun ni imra'atun, seorang perempuan, ustahadu, yang diistihadhahkan, yang diberi penyakit istihadhah. Istihadhah itu semacam penyakit darah itu terus menerus keluar. Dalam fikih sudah diatur kalau bebinian itu ada nang masa haid. Jadi haid itu paling kurang haid itu sehari semalam. Paling lawas masa haid 15 hari 15 malam. Ini kisah bebinian buah nikam kadadene neh. Alwai. Napa ada sembahyang haid ya lawan itu. Ini bebinian aja. Jadi bebinian haid itu ada. Jadinya masa yang paling sedikit haid itu sehari semalam, paling lawas 15 hari. Nah, jarak antara dua kali haid itu 15 hari juga. Misalnya di ini haid lalu bersih, imbas sudah bersih karena hanya tamu haid yang akan datang itu paling sedikit waktunya. Amun paling lawas ada jadi masalah berapakah? Paling sedikit jarak antara dua haid itu 15 hari. Nah, lalu kalau ada binian misalnya haidnya itu lebih 15 hari, maka yang lebih dari 15 hari itu dihukumkan istihadah. Alias darah penyakit. Nah, kemudian misalnya ibunya indah 15 hari nya haid 15 hari. Lalu 10 hari hampir bersih. Hanya 10 hari bersih. Haid pulang, darah pulang keluar. Itu darah bukan darah haid. Itu darah istihadah. Nah, ini hanya bersih haid, hanya bersih 10 hari udah bersih, keluar pulang darah, itu darah bukan darah haid tapi darah istihadah. Nah, kayak apa bini-bini yang istihadah ini? Nah, jadi kisahnya Fatimah binti Abi Hubaysh nih bertakun lawan Nabi, ini imra'atun ustahadu, sesungguhnya bini-bini yang diistihadhahkan, diberi penyakit istihadah. Fala athuru, maka ulun kadesin sucian, kadesin beresihan
darah keluar terus. Ada bini yang kayak itu darah itu keluar terus. Afa ada salata, apakah afa ada, maka apakah ulun tinggalkan sembahyang? Afa ada, maka apakah ulun tinggalkan sembahyang? Apakah ulun ada sembahyang oleh Rasulullah? Berarti ulun ada sembahyang, darah keluar terus? Darah keluar terus? Apakah ulun ada sembahyang lagi? Qala Nabi, ujar Nabi, la, ada je Nabi, ikam wajib sembahyang, ikam wajib sembahyang. La, tidak boleh kada sembahyang. Inna mazaliki, hanya sana yang demikian itu irqun, penyakit. Walaysa bihaidin, tidaklah itu dengan haid, itu penyakit je Nabi, istihadah. Faiza aqbalat haidatuki, maka apabila berhadap haid engkau, maksud berhadap haid di sini masa haid. Apabila berhadap maksudnya apabila datang masa haid engkau, fada'i, maka tinggalkanlah as-salata, sembahyang. Nah, nyar tinggalkan sembahyang. Jadi binian tuh perlu benarnya mengetahui tanggal-tanggal inya normal tuh dulu biasanya waktunya belum karena penyakit istihadah. Ya kebanyakan binian nih karena penyakit istihadah ini karena suntik, kabi nong sekali suntik 3 bulan kada haid. Akhirnya masa haid itu tuh berubah. Nah, atau karena minum obat pil kabi atau apa, akhirnya haid itu berubah. Ada nang darah tuh keluar terus sebulanan kalau harus darah itu haid, itu istihadah. Imbapang haidnya kayak apa? Nah, kembali ke masa normal. Kembali ke masa normal, artinya waktunya belum kena istihadah itu biasanya tanggal berapa haid? Misalnya biasanya tanggal 1 sampai tanggal 7 misalnya. Tanggal 1 sampai tanggal 7. Maka nang dianggap haid itu aja. Nang dianggap haid bila tanggal nang itu, nang biasanya haid tanggal itu, nang darah nang keluar tanggal itu aja nang dianggap haid. Nang inya tuh jangan sembahyang, kada boleh digatuk-gatuk oleh laki. Nah, bila sudah artinya berlalu tanggal itu, walaupun darah itu tetap keluar, inya mandi bersih, kemudian sembahyang. Dan boleh bagi nang laki menggetuk. Wa idza adbarat, apabila berpaling itu haid, maksud berpaling itu berlalu tanggal nang biasanya haid itu lewat, faghsili, maka basuh oleh kamu anki daripada kamu ad-dama, darah ini. Dan cara apa membasuhnya? Dengan cara mandi wajib. Summa sholli, kemudian sembahyanglah kamu. Ya, ini macam-macam, ini keluaran masalah fikihnya nang macam-macamnya. Ini kan suntikan nang zaman bahari kadada ada ini. Apalagi nang napa kebiasaan binian nang makan nang saraba pengawit mencoba pengaruh juga rahim. Jadi akibatnya masa menstruasi itu akhirnya berubah. Nah, kadang-kadang kita lelakiannya jadi bingung juga. Karena pertama kita kada pernah mengalami itu kan. Namun bebinian harus mendalami itu.
kayak bibinian misalnya, beberetnya tuh kontrol di santriwati itu. Tapi nang kontrol bibinian juga. Napa kada sembahyang? Haid. Paribasnya buka kada bae. Ya Allah, amun sesama bibinian. Nah, bukti amun nang lalakian ada kawa. Tapi yang jelas pokoknya paling lawas masa haid 15 hari, lebih pada nang itu dihukumkan istihadah. Jarak antara 2 kali haid paling 1 mat 15 hari. Lebih kurang pada itu berarti hukumnya istihadah juga. Muttafaqun alaih. Hadis ini riwayat Bukhari Muslim. Muttafaq alaih itu maksudnya Bukhari Muslim. Lalu Bukhari bagi Imam Bukhari tambahan riwayat summa tawaddu'i likulli salatin. Kemudian berwudulah kamu bagi setiap sembahyang. Jadi bagi bini istihadah itu bila hendak sembahyang kayak apa? Menghadang masuk waktu sembahyang. Nah, begitu orang azan, nah hanyarnya beberesih, bukan mandi kada beberesih. Nang dibutuh diberesihinya, disiram-siramnya, hanyar ditapalinya, lawan subtikah, lawan apa. Jadi sudah itu hanyar wudu. Nah, jadinya wudu. Sakira apa kenapa ditapali itu? Sakira darah jangan titikan hartan sembahyang, titikan ke sajadah jadi najis kena sajadah gitu. Kalau di darah itu keluar terus jadi kurang lebih seperti orang nang salisil baul nang terus menerus bakami kami titikan terus. Nah jadi orang-orang nang titikan bakami terusnya ada manusia nang diberi penyakit nang bakami terus titikan terus tuh penyakitnya liwaran tuh sudah pengarannya kadetis bakami itu. Nah kami itu kada kerasaan keluar. Ini sembahyang kayak apa? Menghadang masuk waktu, bila masuk waktu sembahyang, beresihi dulu, beresihi pekakas to. Nah hanyar tapali, ditapali lawan pampers kah, atau lawan subtik kada bapak. Kemudian baudo sembahyang. Nah hartan sembahyang itu titikan kamihnya kada bapak kada betal gitu. Nah ada orang berpenyakit nang kayak itu ada. Wa asyara muslimun ila annahu hadzafaha amda. Mengisyarat Muslim kepada bahwasanya Imam Muslim hadzafaha membuang itu kalimat tambahan nang summa tawaddu'i likulli shalah itu amda sengaja. Jadi di riwayat Bukhari aja ada nang summa tawaddu'i likulli shalah. Imam Muslim kada membuat itu. Wa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala daripada Imam Ali bin Abi Thalib qala beliau berkata kuntu rajulan mazaan adalah aku seseorang nang maza itu yang rancak keluar mazi nya kan banyu pun kita tuh mani mazi wadi tahu kalau bunyi kan jangan pada kada tahu mani mazi wadi lain iwak wadi. Jadi mani itu alamatnya ketika keluar meluncat. Dan keluarnya itu ketika bergejolak syahwat.
Jadi kitab tuh. Dan ketika keluar itu diiringi dengan lezat. Itu alamat mani. Pengalaman. Jadi alamat mani itu keluar tuh ketika bergejolak syahwat dan lezat dan maluncat. Tuh mani. Mun ini kada paham lagi ini. Itu mani. Jadi harus menandui itu, dipinanduin itu. Misalnya kita melihat sesuatu, melihat di HP misalnya, melihat di HP atau apa. Nah, lalu tegang syahwat kita. Lalu ada sesuatu yang keluar. Ya. Nah itu apa itu wajib mandi. Wajib mandi. Ada usaha kamu nang pikiran matinya hati-hati kita menjaga pandangannya hati-hati. Wajib mandi itu wajib mandi. Nah kemudian ada juga madhi. Kalau tadi kan mani, ini madhi. Nah kalau mandi itu cirinya dia keluar bila haratan apa, kalau basah itu kalau dicium-cium tuh nang kaya adunan gelapu. Itu kalau masih basah. Kalau sudah kering nang kaya kuriping putih hintalu nang karing itu. Nah, itu alamat mani itu. Jadi misalnya bawang guring pina ada napa ditapih dicium-cium nang kaya adunan gelepong, ya itu mana itu. Atau pina ada bahas kaya kuriping hintalu putih hintalu itu karing sudah tuh kaya putih hintalu nang karing, itu mana itu. Kemudian mazi itu beda lawan mani. Kalau mazi itu tandanya keluarnya tuh bukan dalam keadaan syahwat yang bergejolak tadi. Misalnya kita melihat sesuatu yang mengundang syahwat. Ini hukum. Kita melihat sesuatu yang mengundang syahwat, tapi syahwat kita itu kada sampai nang tegangan tinggi. Nah, tegangan tinggi kada. Lalu tapi cukup syahwat itu menggerakkan sesuatu. Ampun kita artinya model perlahan jadi nang keluar. Padahal ampun kita nih lintuk aja. Dan keluarnya ada mencurat, ada meluncat. Nah, jadi harta melihat sesuatu yang mengundang syahwat, tiba-tiba berpengaruh ke syahwat kita. Akhirnya ada sesuatu yang keluar di kemaluan. Tapi keluar itu perlahan, kadang meluncat tuh ada. Nah,
kita itihi ada cairan likat nang jernih nang bersih. Nah itu madhi. Dan hukumnya itu najis wajib dibasuh. Apa-apa nang kana tapi selawar tuh dibasuh juga. Tapi itu kadang mewajibkan mandi. Itu madhi. Tapi itu kadang mewajibkan mandi. Itu madhi. Jadinya tuh keluar tuh ketika syahwat naik juga, tapi kada setegang nang mani, dan keluarnya pun kada meluncat sit dia di belahan keluar, dan bajunya itu tuh jernih bisa kamu bedakan pengalaman. Wadi bang, yang ketiga wadi itu biasanya keluar ketika kita kelapahan awak, udah begawi baret, udah begawi kita berangkat atau gotong royong, biasanya tuh mengiringi pas kita bakamih, waktu kita buang hajat, buang air kecil, nah ada sesuatu yang keluar likat hasil dia keluar, nah itu anu tuh. Itu wadi ngarannya, itu najis dibasuh aja kada mewajibkan mandi. Tahunnya para pekerja berat itu tuh ada tuh nang keluar mengiringi nyebak kameh itu tuh. Itu wadi. Kayak apa Allah Ta'ala menciptakan manusia nih luar biasa. Keluar dari jalan yang sama tapi berbeda-beda. Masya Allah. Luar biasa ciptaan Allah Ta'ala tuh. Tadunding aja kita masih lawan Tuhan. Ada yang aja masih kita lawan Tuhan. Picak aja masih kita lawan Tuhan. Kada melihat lawan kuasa Tuhan. Ayo apa kita nih? Rajulan madza'a adalah aku laki-laki yang sering keluar madzi. Fa'amartu Miqdada, maka aku suruh Miqdad ayas alan nabiyya, bahwa dia menanya akan Nabi tentang hukum madzi, apakah mewajibkan mandi. Fasa'alahu, maka bertanya Miqdad akan Nabi. Faqala, maka berkata Nabi, fihi, pada madzi itu al-wudu, bebersih sama hukumnya seperti kami. Ibarat kita berwudu batal, ibarat kita ada karena tapi basuh tapinya karena najis. Itu madzi itu najis. Kalau mandi kada najis, misalnya ada orang jadi imam, sekalinya ada mudul kaya hintalu karing di tapihnya, kalau dikuritis, ada apa-apa nih? Berarti sidin bauran malam tadi. Abu Tafaqun alaih, wal lafzu lil Bukhari, lafaz bagi Imam Bukhari. Wa an Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'dha nisa'ihi, bahwasanya Nabi mengecup sebahagian istri-istri Sidin. Maksud sebagian bini Sidin ya Aisyah, ada aku pang Aisyah begisah Nabi mengecup aku kada. Nah, jadi Aisyah ini halus benar kata-kata Sidin dia. Nabi itu mengecup sebagian bini-bini Sidin. Thumma kharaja ila sholati, kemudian Sidin keluar kepada sembahyang, walam yatawadda, dan tidak berwudu oleh Nabi. Nah, akhrajul Ahmad, meriwayatkan akan ini hadis Imam Ahmad. Karena itu mazhab Ahmad bin Hanbal
kada batal tegetuk bebinian. Karena ini hadisnya. Tegetuk bini itu kada batal, bahkan Nabi mengecup lagi. Nah, tapi hadis ini kenapa Imam Syafi'i kada memakai hadis ini? Nah, wa dha'afahu Bukhari, mendaifkan akan ini hadis Imam Bukhari. Imam Bukhari termasuk ahli hadis yang menganut mazhab Syafi'i. Nah, karena ini sanadnya rawi ini hadis ada yang dhaif menurut Imam Bukhari, maka mazhab Syafi'iyah kada memakai ini hadis. Lalu bila orang berwudu tagatuk bini, apalagi menggatuk bini, batal wudu. Gitu. Tapi kita kawah aja bila nang keadaan tapalipit, artinya kita pindah mazhab seperti haratan bahaji, haratan berumrah. Tapi bila hendak artinya wudu kita tuh pembatal wudu kita tuh sesuai dengan imam yang kita umpati. Wudu kita harus sesuai dengan imam nito. Jika misalnya hendak umpat pembatalnya Imam Ahmad, pembatalnya Imam Malik, tegetuk bini kada batal. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik tegetuk bini kada batal, bahkan mencium bini kada batal udah. Itu mazhab Maliki, mazhab Hambali, Ahmad bin Hambal. Tapi kan harus belajar kayak apa udunya Imam Malik, kayak apa udunya Imam Ahmad. Belajar maka. Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wajada ahadukum fi batnihi syai'an, apabila mendapati salah seorang kalian fi batnihi pada perutnya syai'an sesuatu, fashkala alaih maka menyulitkan sesuatu itu atas dia, akhraja minhu syai'un amla, apakah keluar daripada dia syai'un sesuatu amla atau tidak. Ini kita haratan sembahyang atau haratan di masjid, ada sembahyang pina galurukan parut atau pina bergerak burit. Karena bisa aja burit itu bergerak-gerak. Ya kalau ngaran buritnya bisa aja bergerak-gerak dia. Lalu terasa sulit kita kada kau memastikan bakantut kada takantut kada. Nah, ujar Nabi, fala yakhrujanna minal masjid, maka jangan keluar dia dari masjid. Apalagi membatal sembahyang. Baru biasanya ini harta di masjid kayak kita. Nah, harta di masjid nama hadang isya. Asa adenang, asa bakantut, asa kada. Jangan keluar dari masjid. Anggap kadosa bakantut. Itu hukum fikih itu. Tapi santri ini nang kada batal gitu, anggapnya batal. Ya nak keluar dulu. Nah, bagana-gana di luar urahan kedua ajar masuk. Ini Nabi mengatakan ada sesuatu yang di perut kita, gelurutan atau asa takantut, asa kada. Dan Nabi fala yakhrujanna minal masjid, jangan keluar dari masjid. Hatta yasma'a, sehingga dia mendengar sautan suara, au yajida riha, atau dia mendapati bau. Dua aja. Kita misalnya atas sembahyang misalnya juga. Lalu asa gelurukan parut atau asa bakurumit muridnya, jangan keluar dari masjid, jangan membatal sembahyang. Yakin kita kada batal, kecuali dua itu apa? Boleh kita yakin dua itu apa? Kita mendengar suara, kita sembahyang,
ya. Nah, kada yakin gue masih kada nyaringan bunyi nang itu. Put ya. Atau tadi jadi ada yakin gue sudah nyata-nyata berbunyi put ya. Betul kada luput itu. Awajidariha atau dia mendapati bau walaupun kada bunyi sembahyang asa kada datang bunyinya aja tapi dicium-cium bau durian maka nyata seorang makan durian tadi. Nah itu jangan ragu-ragu lagi nih tuh. Wa antal bin Ali radhiyallahu anhu daripada Talaq bin Ali qala berkata Imam Talaq qala rajulun berkata seseorang masastu zakari menyentuh aku akan senjataku zakarku menyentuh aku akan zakarku Al-qala atau berkata si laki-laki nih awun ini sakrawi kalimatnya itu apakah laki-laki itu berkata aku menjumpai zakarku Rasulullah atau dengan kalimat lebih halus si laki-laki ini bertakun Nabi ujar si laki-laki tadi ar-rajulu yamassu zakarahu bis salah seseorang menyentuh zakarnya dalam sembahyang a'alaihil wudu apakah wajib atas dia wudu artinya orangnya hartan wudu atau dalam sembahyang artinya intinya ini hartan wudu lalu menggetuk pakakasnya apakah batal wudunya itu pahamannya. Jadi baru sembahyang tegetuknya itu dia batal sembahyangnya karena wudunya batal. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ujar Nabi la kada batal. Innama huwa hanya saja itu zakar bid'atun minka bahagian daripada engkau. Bahagian itu apa artinya? Anggota dari kita tegetuk tangan, betul lah. Kita tegetuk kepala, betul lah. Nah, sama kita tegetuk pakakasnya itu betul lah juga. Nah, kada batal menurut mazhab selain Imam Syafi'i. Nah, mazhab Syafi'i sidin kada memakai nang ini. Nang dipakai sidin nang mana hadis nang selanjutnya kaitan. Nah, jadi artinya ini sama nih. Artinya kita kan boleh menyalahkan mazhab lain karena orang sama-sama. Bopang mah menang bujur aja, bujur beretaan. Karena Rasulullah itu ibarat lautan ilmu, lalu dari lautan ini memancar jadi sungai-sungai. Sungai ibarat laut Jawa memancar jadi sungai Baritu, sungai Mahakam, sungai Kapuas. Itu juga ilmunya Rasulullah itu lalu memancar kepada imam-imam mazhab. Jadilah mazhab Hanafi, jadilah mazhab Maliki, jadilah mazhab Syafi'i, jadilah mazhab Hambali. Bujur beretaan, semuaan ilmu para imam itu bermuara kepada lautan nubuwah, lautan kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mazhab Maliki kada batal menggetuk zakar, kada batal. Tapi sekali lagi bila ikam hendak empat mazhab sidin, ikam harus mengaji kayak apa wudunya sidin. Nah, itu. Nah, ini nang mazhab Syafi'i ini nah di bawah nih. Akhrajul khamsah wa sahih Ibnu Hibban wa qala Ibnu Madini wa ahsan min hadits Busrah.
Wa an Busrata binti Safwan radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, berkata Busrah, qala Rasulullah, daripada Busrah bin Safwan, qala, berkata Rasulullah, ujar Rasulullah, man massa zakarah, siapa menyentuh zakarnya, fal yatawadda, hendaklah berwudu. Nah, ada nasnya. Akhrajahu khamsah wa sahahu Tirmidzi wa Ibnu Hibban. Wa qala al-Bukhari, berkata Imam Bukhari. Nah, Imam Bukhari tokoh yang paling dianggap hebat dalam masalah ilmu hadis. Dan kebetulan Imam Bukhari ini mazhab Sidin Syafi'i. Kenapa Imam Bukhari memilih mazhab Syafi'i? Padahal Imam Bukhari ini ibarat mendirikan mazhab kawa Sidin. Hendak mazhab Bukhari kawa, karena Sidin merupakan presidennya ahli hadis. Tapi Sidin lebih memilih ibarat mazhab Syafi'i. Nah, karena dalam penglihatan Sidin, mazhab Syafi'i lah yang paling apik dalam memutuskan satu hukum. Hadis itu bujur-bujur hadis, diangkat sekian banyak hadis, Sidin itu Imam Syafi'i nang mana nang paling sahih itu nang dianu Sidin. Nah, lalu dari Imam Bukhari, huwa bermula ini hadis ujar Imam Bukhari nih, asahhu syai'in, paling sahih sesuatu, bihadzal bab, pada ini bab tentang menyentuh zakar. Tentang menyentuh zakar, batalkah wudu kadakah? Hadis yang di atas mengatakan kada batal wudu. Ini yang dipakai mazhab lain. Hadis yang berikutnya dari Busra bin Safwan, siapa menyentuh zakar hendaklah berwudu. Nah, utur Imam Bukhari, inilah yang paling sahih pada bab tentang menyentuh zakar. Artinya bila kita tajapai zakar, kita disuruh berwudu. Nah, itu. Napang sejepai-jepai pekakas juga. Kada hilang juga. Takutan benar kalau hilang. Dijapai jangan. Nah, dijapai jangan. Dicangangi gitu jangan juga. Waktu kita buang hajat. Mata kan sempat jahan mengitihi. Mau kukur. Ampun siapa kalau ini jahan ya. Jangan tapi mengitihi pekakas waktu buang hajat. Karena itu bisa mengakibatkan kebutaan. Nah, bisa mengakibatkan kebutaan. Kan nggak ada apa-apa. Kalau kita menggunakan bahasa santun, siapa menyentuh, hadis lagi Nabi, man massa zakarah, siapa menyentuh zakarnya, kalau tawadhu hendaklah berwudu. Itu bahasa santun. Coba pun kita mengerti, man massa zakarah, siapa menyentuh di apa? Apa? Kenapa bacaannya? Wa Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ujar Nabi,
hadis dengan wa an Aisyata radhiyallahu anha. Belajar kitab Bulughul Maram ini seakan-akan kita belajar ilmu fikih dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.